Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inan syukur wak kai napa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kong Allah Subhanahu wa Ta'ala hau wak kai tong bih kau sihat dan selamat jap ko hau mai teuh waktu maghrib kong deh memeu pahla mong Allah Subhanahu wa Ta'ala tong bih kau ni. Ni jia nama asa kong papot kong Allah Subhanahu wa Ta'ala hau brai pak drai nikmat kong sihat ni ya. Kio la bin la drai hau sihat o, drai ngă ke ujung o, khan ngă amal ibadat ko ngă o bơngi o gai, khan bơng mơñum ke ko bơngi o gai, walaupun drai ke ya hau lui kang tim drai khoh kang ke o, pơntai pơsăn lĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala hau brai drai sihat, brai drai jap ko o kơ drai ko bơng bơngi o gai. Yua nah bin la drai sihat, walaupun drai bơng khoh kang ko drai bơng bơngi gai. Ni jing nikmat kong sihat ni kơ nikmat kong papot kong. Samrap drai tong bih kau jika kong pan ugama Islam ni. Yua nan pak mlam ni gai, mau tuă lăn akan nem ye mơngơng. Alamat-alamat, rơ ko tanda-tanda, sanya-sanya kong kưn lĕ, gai nan jika kong munafik. Tanda-tanda, rơ ko sanya-sanya, alamat-alamat kong kưn lĕ, gai nan kơ gang kong munafik. Yua nan tơlam mơ̆ng drai kưn, rơ ko thao lĕ tanda, rơ ko sanya-sanya gang munafik nan, drai jao thao lĕ hơgĕ gang kong munafik nan, rơ ko yua pơ gơ̆ lĕ gang kong munafik nan. Ñu jing gang kong munafik ni kơ gang kong ñu, kơ tơlam ñu ni kơ sem, ăt kơ jah. Pơntai ñu zahir mơ̆ wơ̆, ñu tơpĕ ngă kai wi kai ñu mai kơ gang kong sem. Pơntai kơ tơlam ñu ni kơ gang kong sem o. Tai lăm tai ni kơ gang kong sem o. Nit ñu sem o. Pơntai kai wi kai tơpĕ mai nan kơ ngă lĕ ih mai ñu ni gang kong sem, gang kong wơrŏ, gang kong soleh lo. Pơntai tơlam tai ñu kơ hô sem o nit ñu nan. Ñu jing nifak ni lĕ munafik ni kơ ñu mơtai tua jenis, lĕ munafik nan. Munafik ni kơ mơtai tua jenis, ti sa ñu kơ nifakun i'tiqadi. Ñu munafik lăm i'tiqad ñu. Pơ nan bơ lĕ munafik i'tiqad, rơ ko nifak i'tiqad nan kơ munafik i'tiqad nan kơ ñu jia kufur kong phot phot kong. Dan ñu ni kơ tơpĕ mơ̆ng Islam, kio la bin la ñu kufur hŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ñu kơ tơpĕ mơ̆ng Islam. Asa nifak ni kơ munafik ni kơ ñu mơtai tua, ti sa ñu kơ munafik lăm i'tiqad, lăm jơmnư ñu. Yua nan wa haza nifaqul munafiqin alladhi azharul Islam wa abtinul kufr. Munafik ni kơ ñu hâu đa nao gang kong, hâu kăn gang kong Islam ôh mơ̆n. Kong ñu hâu munafik lĕ i'tiqadi ni kơ ñu hâu nao tơngŏ gang kong, gang kong hâu pan ugama Islam ôh. Jing nifak ñu kơ nifak munafik lăm i'tiqadi ni kơ nifak lăm jơmnư ñu rơ ko lăm i'tiqad ñu. Jing nifak gang kong misalnya ya ka. Bơ lĕ gang nifak kong lăm i'tiqad ñu lăm jơmnư ñu nan. Kơ misalnya ya ka ñu ngui čŏk khăn ao ñu kơ gang kong Islam, ñu tŏ peh ñu čŏk khăn ao sem sem, khăn ao tah, ao spa ao kĕ. Đăm ƀai kĕ, đăm ƀai ñu, ya ka misalnya đăm ƀai ñu mơ̆ brŭ gang Islam, đăm ƀai năp khan gang kong kăn Islam ôh nan. Rơ ko ñu ngă kĕ asa asa lĕ ñu gang Islam, đăm ƀai mơ̆ phol pơjot kĕ mơ̆ng Islam nan. Pơ nan yua lĕ gang kong nifak lăm i'tiqad ñu. Dan nifak gang kong lăm i'tiqad ñu ni kơ lơbih ñu mlai wơ̆t kong Allah Subhanahu wa Ta'ala kơ jang pin hu, alladzina hum fid darkil asfali minan nar. Lơbih ñu ni kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala gip čăm ƀe ñu ni kơ neraka Jahannam. Tŏ mlai neraka Jahannam, na'udzubillahi min zalik. Ni yơh iâu laĭ nifaq i'tiqadi, nifaq munafik kŏng lăm i'tiqad ñu, lăm čơmnư ñu. Dan Allah Subhanahu wa Taala hŏ firman di dalam Quran laĭ, "Innal munafiqina fid darkil asfali minan nar." Makna ñu laĭ sơbiă-biă gang kŏng munafik. Anŭn kơ lơbĭ anŭn kơ fid darkil asfali minan nar, lơbĭ anŭn kơ Allah Subhanahu wa Taala yap čăm brơi ñu anŭn kơ ƀat nerka jahannam tŏ mlai kơ abih. Kơ nerka anŭn kơ ñu mơta tui thană ñu tui tu sa tơkai. Surga kơ yap kơ ñu mơta tui thană ñu, gơ̆ laĭ hŏ amal tu laĭ kơ anŭn kơ ñu mơta thană tŏng abih hŏ kăn tơhal lơbĭ ôh. Lăm surga, lăm nerka anŭn kơ ñu mơta tui thană ñu. Gơ̆ laĭ tu sa lu tŏ mlai. Gơ̆ laĭ tơki ta hŏ anŭn kơ ngŏ wơ̆. Yua anŭn ngai surga kơ yap kơ ngai. Gơ̆ laĭ kơ kŏng gang kŏng ngă amal siam lu, gang kŏng soleh, gang kŏng yua kơ sahabat tơ Nabi kơ anŭn kơ tŏ darjah surga kŏng kơ ngŏ kơ ngŏ. Yua anŭn nifaq ti sa kơ nifaq rơkâo munafik i'tiqadi, munafik lăm čơmnư ñu, lăm i'tiqad ñu. Dan ti dua ñu kơ nifaq amali. Nifaq amali anai kơ munafik ngă amal ñu, amal kŏng ñu tŭ ngă anai, kŏng kăn lăm tai ñu ôh. Kơ nifaq amali ñu. Wa hadza yakunu indal mu'min. Nifaq amali anai, nifaq amal anai kơ ñu hŏ mơ̆ng gang kŏng iman anai yơh, yua kơ tơ̆ng abih kâo anai yơh, gang kŏng iman anai. Kơ ñu hŏ nifaq anai gai. Hơbĭ lĕ nifaq i'tiqadi anai, ñu hŏ nao pă gang kŏng, či ngŏ gang kŏng kăn păn agama Islam ôh, gang kŏng kai mơ̆ng agama Islam, ñu hŏ čơbă nifaq i'tiqadi anai. Pơntai ƀă lĕ nifaq amali anai kơ ñu hŏ nao ti ngŏ gang kŏng mukmin, gang kŏng hŏ iman nao pơ Allah Subhanahu wa Taala. Dan iman kơ al-mu'minu yu'minu billah zahiran wa batinan. Gang kŏng mukmin kơ ñu čư̆ tăng mơ̆ng kơ tơlam, lăm tai kơ čư̆ nao pơ Allah Subhanahu wa Taala. Dan kơ ngiu ñu kơ kai wĭ kai tŏng abih anŭn kơ gang kŏng Islam ngai. Pơntai ñu hŏ sifat nifaq anŭn. Jing sifat gang kŏng munafik, gang kŏng mukmin, gang kŏng čư̆ nao pơ Allah Subhanahu wa Taala kơ ñu mơta klâo. Ñu mơta klâo hŏ tơlam hadis, yua kơ hadis mơ̆ng an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ayatul munafiqi thalathun. Idza haddatha kadzaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza tumina khana. Jing makna ñu laĭ, hadis mơ̆ng Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, jing Abu Hurairah radhiyallahu anhu kăt hŏ mơjai laĭ, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kăt hŏ bersabda laĭ, ayatul munafiqi thalathun. Sơña-sơña, rơkâo tanda-tanda, alamat-alamat kŏng kưn lĕ ñu anai gang kŏng munafik anai. Ñu anai gang kŏng kơ tơlam ñu anai hŏ siam ôh. Pơntai ñu tơbiă kơ ngiu ñu wơ̆t siam anŭn, kơ sơña kŏng kưn gang anai kơ ñu mơta klâo čơnih. Ti sa ñu pơ wơ̆, akĕ wơ̆, kŏng gang kưn lĕ gang kŏng munafik anŭn, gang kŏng nifaq anŭn kơ kưn hŏng ñu pơ. Idza haddatha kadzaba. Hơbĭ lĕ ñu mơjai, kadzaba mơjai mă ñu lao. Ñu mơjai pĕ ôh. Anai či sơña ti sa, rơkâo či tanda ti sa, kŏng gang kưn lĕ, gang anŭn gang munafik, gang anŭn lăm tai ñu siam ôh. Tơpĭ ñu tơbiă kơ ngiu mă kai wĭ kai mă ngă mă čơbuh tơkai, mă siam lu, mă kơ tơkai, mă lơnam tơkai lu, pơntai kơ tơlam ñu kơ hŏ mơta anai siam mơ̆ng tơkai ôh. Anŭn sơña sơmkol ti sa, sơña kŏng kưn, tanda kŏng kưn gang kŏng munafik ti sa anŭn kơ, idza haddatha kadzaba, hơbĭ lĕ ñu mơjai, ñu mơjai tơpă ôh, ñu mơjai lao. Yua anŭn ngai Allah Subhanahu wa Taala hŏ kơ pơnao mơ̆ pă gang kŏng iman nao pơ Allah Subhanahu wa Taala tŏng abih anai kơ djă tơ mơjai tơpă ôh, brơi mơjai lao ôh. Čô lĕ mơjai lao anai kơ haram. Yua kơ Allah Subhanahu wa Taala kăt hŏ firman di dalam Quran laĭ, ya ayyuhalladzina amanuttaqullaha wa qulu qaulan sadida. Makna ñu laĭ, Allah Subhanahu wa Taala hŏ firman di dalam Quran laĭ, wahai gang kŏng hŏ iman nao pơ Allah Subhanahu wa Taala, ittaqullah, maka brơi phŏng hơi huĭ wơ̆t nao pơ Allah Subhanahu wa Taala, wa qulu qaulan sadida, dan brơi phŏng hơi mơjai hăng pơnui kŏng pĕ pĕ. Čui brơi phŏng hơi mơjai hăng pơnui kŏng hŏ pĕ anŭn. Wa qulu qaulan sadida. Wa qulu anai kơ fi'lul amri, fi'lul amri kơ Allah Subhanahu wa Taala pơđar tơkai. Wa qulu qaulan sadida, dan khăn yơh rơkâo maka brơi phŏng hơi mơjai wơ̆t hăng pơnui kŏng pĕ. Čui yơh phŏng hơi mơjai pơnui kŏng lao anŭn. Yua anŭn Kơ pnuih kŏng pĕ, rŭ kơ drei mjai kŏng pĕ anăn kơ Allah Subhanahu wa Taala hŏ kăp đai pă drei tŏng pih kăo tŏng pih. Đăm mjai pnuih kŏng pĕ. Dan ayat anăn sa kơ Allah Subhanahu wa Taala knŏng firman di dalam Quran lei, "Ya ayyuhalladzina amanuttaqullaha wa kunu ma'as shadiqin." Mnăn ñu lei, wahai rŏng kŏng iman nao pơ Allah Subhanahu wa Taala. Ittaqullah. Bi phŏng hơ̆ huĭ wai nao pơ Allah Subhanahu wa Taala. Wa kunu ma'as shadiqin. Dan phŏng hơ̆ tŏ wai hlăm čăm nao rŏng kŏng mjai pnuih kŏng pĕ. Jing mnă hadis, mnă ayat Quran anei lei, khăn Allah Subhanahu wa Taala khăn bi drei anei mjai hŏng pnuih kŏng pĕ. Čuê yơh brei drei mjai pnuih kŏng drei mjai hlao răng. Jơnăn, hơbĭn lĕ drei mjai hlao anăn kơ, drei akan êdu sa mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala. Dan Allah Subhanahu wa Taala kơ hŏ kăp đai drei, brei drei mjai akĭ kơ kŏng pĕ. Anei tanda ti sa. Tanda ti sa kŏng kưn lĕ, răng anei răng kŏng munafik, răng kŏng kăt dlăm ñu. Hŏ sem ôh pơtă kơ ñu ñu sem anăn. Ti sa ñu kơ bi kơ ñu mjai hlao. Tanda ti dua ñu, wa idza wa'ada akhlafa. Dan sa ñu sŭmkual, rŭ kơ tanda kưn lĕ răng kŏng mjai hlao, răng kŏng munafik anăn kơ, ti dua ñu kơ, akĭ wa idza wa'ada akhlafa. Hơbĭn lĕ ñu sŏn ya kơ răng sa, ñu kơ rup bi sŏn ya anăn ôh. Ñu sŏn ya lĕ, misal ñu ka, ñu nao kâo ñim kơ răng sa, ñu khăn nao bi bai drăm anăn. Ñu khăn ñim. Pơtă ñu thâo kơ ngă bơ ôh, nao bai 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 ñu ñim anăn. Ñu akan anei sŏn ya kơ lĕ, lăn ñim tơ dua ngai mơ̆ lĕ mơ̆ng nao bai bai yơh. Pơtă lăm tai ñu thâo čăp mai lĕ, drăm anei ñu akan anei ñu khăn ñim tơ dua ngai ôh. Pơtă ñu mjai ngă bơ, bai pô kơ anei pih tai ñu, đăp bai bai ñim drăm anăn. Anăn hơbĭn lĕ drei nao mjai hlao răng, drei hŏ, drei sŏn ya kơ lĕ lăn ñim tơ dua ngai. Pơtă drei lưh mơ̆ng dua ngai anei yơh, drei hŏ akan nao bai răng ôh, jing drei anei, tơmơ nao hlăm răng kŏng munafik. Răng kŏng munafik. Anei tanda ti dua, hơbĭn lĕ ñu mjai, kơ ñu mjai hlao răng, ñu kơ rup bi sŏn ya ñu ôh. Dan tanda ti klâo kơ, wa idza'tumina khana. Wa idza'tumina khana. Anăn tanda ti klâo anei kơ, hơbĭn lĕ răng pih tai ñu, ñu kƀăt jơpă răng kŏng pih tai ñu, tai ñu, ñu kƀăt jơpă răng kŏng pih tai ñu anăn. Akĭ kŏng răng pih tai ñu kơ, ñu kƀăt răng, ñu ƀŏk răng. Misal ñu ka, răng pơyua kơ ung drei sa. Misal ñu ka lĕ pơyua lui nao wai. Pơyua lui ung drei anei, jơmnun lĕ 1000 đôla. Bloh nao, bi răng pơyua ung drei bloh 1000 đôla anei, drei hŏng pih răng ôh, drei mơ̆ drăm răng anăn nao pơđao, pô kơ mă tuah wă, drei hŏ lui bi răng wă ôh. Bơ anăn, kơ mơ̆ anăn lăm răng kŏng, hŏ amanah ôh gai. Amanah ñu mta lô. Dan misal ñu kơ gai, răng wakil rŭ kơ răng brei lui mă drei. Lĕ djŏ ngă bơni ngă bơni jơmnun, čơƀai lĕ lui anei 1000 đôla, čĕ drei 1000 đôla. Djŏ ngă bơni ñu pih 1000 đôla anei. Pơtă drei hŏ ngă tal jơmnun lui kơ răng brei anăn ôh. Smông drei ngă bi tơ 500 đôla, 200 đôla kơ anei drei mơ̆ drei. Bơ anăn yơh, iêu lĕ răng kŏng hŏ amanah ôh. Kơ pô khăn mă lĕ. Drăm anei, lui anei, djŏ ngă pih đô anei tŭm 1000 đôla anei. Yơh lĕ yơh pơ drei ngă ôh pih lui jơmnun ôh kơ, drei anei hŏ amanah răng ôh drei. Tơmơ nao lăm răng kŏng munafik drei hŏ pơmpĭng amanah drei ôh, hŏ smoh trong răng ôh. Jing amanah anei ñu mta lô. Hŏ kăn ta răng đŏt lui kăng ôh tŭm pih, akĭ kŏng drei, răng pih tai drei. Pơ drei hŏ pơmpĭng amanah drei ôh, drei pao amanah ôh kơ drei anei djŏ tŭ sang Allah Subhanahu wa Taala. Jơnăn, iêu lĕ sa ñu sŭmkual, dan tanda sŭmkual kưn răng kŏng munafik anăn, kơ mta klâo jơnih. Ti sa ñu, pil kŏng ñu mjai hlao. Dan ti dua ñu, pil kŏng ñu sŏn ya kơ sa sa mă kơ, ñu kƀăt bi sŏn ya. Dan ti klâo ñu, hơbĭn lĕ răng pih tai ñu răng kơ sa sa, ñu kƀăt jơpă amanah anăn, ñu kƀăt amanah anăn. Jơnăn khăn yơh bi drei tŏng pih kâo, pơ atah rup drei tŏng pih kâo. Mơ̆ng klâo pơka anei. Kơ lĕ klâo pơka anei yơh. Ñu hŏ nao tơngŏ răng kŏng hŏ iman nao pơ Allah Subhanahu wa Taala, hŏ kăn răng kŏng kafir, răng kŏng hŏ iman ôh jơpă Allah Subhanahu wa Taala ôh. Kơ ñu hâo nao tơ ngŏ gang kŏng iman nao pă Allah Subhanahu wa Taala ni yơh. Tah bin lai gang kŏng mjai lao ni kơ gang kŏng iman. Gang kŏng kơpăt biă sơnyan ni kơ gang kŏng iman. Dan gang kŏng kơpăt amanah ni kơ sŏt tơ gang kŏng iman tŏng pih. Yua anŭn klâo jơnih ni ñu hâo nao tơ ngŏ gang kŏng iman nao pă Allah Subhanahu wa Taala, gang kŏng jư nao pă Allah Subhanahu wa Taala. Ri ai čơpă nifaq, gang munafik lăm i'tiqadi ni kơ ñu hâo gang ngŏ phŏng tơ tŏng pih kâo, kơ lăi tơkai ni, či gang kŏng păn agama Islam, tơ jư nao pă Allah Subhanahu wa Taala yơh, tơ mă sơmang ni kơ sơmang đăm ƀai hui nao pă Allah Subhanahu wa Taala yơh, pơteng apơ tơkai tŏng pih kâo. Pă atah mơ̆ng klâo jơnih ni, kơ klâo pơkă ni, kơ lăi klâo jơnih ni kơ ñu hâo mơ̆ ngŏ gang kŏng iman nao pă Allah Subhanahu wa Taala. Klâo jơnih nao kơ mơnơ̆ng, ti sa ñu kơ gang kŏng biă kŏng ñu mjai lao. Biă kŏng ñu sơnyan kơ gang sa sa. Ñu kơ rup biă sơnyan ôh kơ ñu kơpăt biă sơnyan. Dan ti klâo ñu kơ ñu kơpăt amanah gang pih tang ñu kơ sa sa. Ñu kơpăt čơpă gang kŏng pih tang anŭn. Yua anŭn, či čŏng kroi rơkâo lŏn rơkâo tơai mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala brơi tơkai tŏng pih kâo. Allah Subhanahu wa Taala pă atah tơkai tŏng pih kâo mơ̆ng sifat kŏng klâo jơnih ni, sifat kŏng munafik ni. Dan rơkâo Allah Subhanahu wa Taala brơi tơkai Allah Subhanahu wa Taala pơthim iman nao pă Allah, pơthim iman tơkai, jư nao pă Allah Subhanahu wa Taala, dan brơi tơkai tŏng pih kâo sihat, čăp kơ nao ƀai hâo pưn wa ngă amal ibadat nao pă Allah Subhanahu wa Taala. Yua anŭn lŏn rơkâo pơčăp tơ ni hăng wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.